Good morning, all Jamaican citizen, all Jamaica Constabulary Force, JCF. Mi a response officer. So mi a just a mek this clear to the media. I don't care. It's a law personnel. This is my colleague. Yeah, brawling outside. Yeah. Yuh see what tek place? Transpire a Kingston with the police female and the parents weh go a the school fi rectify what happen between fi him kids and other kids. And that's how we deal with situation. By law and by right, the police is here to protect and serve the Jamaican citizen of Jamaica. They're responsible for every civilian, every pedestrian. They're responsible. Imagine a two officer, one female, it ain't haffi reach deh so. The police be deh, like, yuh sure a the female. Yuh all a hold on pon yuh gun one at a time, and yuh have the female down inna the jeep. After yuh put her inna the jeep, yuh deh hold on pon yuh gun, yuh deh intimidate her. Mi watch everything pon the video, everything. If she point inna your face, she assault yuh, but yuh lick her, yuh total wrong. She win yuh right away. 'Cause she point in your face, that is assault. But why yuh lick her? She's not a child. She's not your daughter. A be a gwaan inna country, bwoy, Andrew. Andrew, yuh see yuh? Yuh see yuh, Andrew? Not one more ex pussy fi unu. IK zero. Andrew, yuh nuh know mi eat, yuh nuh know mi drink, yuh nuh know mi four kids dem bloodclaat go a school and how dem eat. Too much a yuh, Andrew. A be a law yuh a implement pon wi. Law. And wi work wid the system, yuh know. Wi nah go against the system. 'Cause wi wrong fi vote yuh bloodclaat in. Yuh see the younger generation dem weh give vote dem, dem ain't think. Dem never was thinking. 'Cause some a wi light-headed. But the one dem educated, dem can't educate the younger set dem, 'cause dem nah tek no chat, no government. Dem nah no government. No govern. Bro, big fat stinking police gyal. Mi nuh care. See when mi mother that or mi sister. Yuh see yuh? Yuh nuh know yuh bloodclaat self. Yuh only be inna ear. And yuh just let her go. She go up inna the jeep willingly. Yuh go far as bite the female, cut him hand. Yuh bite the girl, yuh know. Bite him, buss him hand, yuh know. And dem bleed out inna the jeep, yuh know. And mi deh watch everything. So yuh tell mi now, a incident occur at the school and there's no other way yuh can solve a solution. Police train fi have methods, strategy methods fi use pon civilian out there inna the street. 'Cause first thing yuh do, talk her down. Talk her down. Ask her kindly fi go in the jeep. Unu don't even have one handcuff. Yuh nuh need a handcuff fi put pon the female. Yuh and her grab up and she nuh even go fi yuh gun. She nuh even try tek yuh gun. Fi show yuh. The girl all a explain herself, yuh deh drag the girl inna her ear. She wrong fi point inna yuh face. Yuh fucking total wrong fi put yuh hand pon the female. Yuh wrong. Yuh verbally abuse the lady. Yo, unu have a style. Unu pepper spray people fi nothing at all. Unu flash out all button fi broke people hand and foot and buss dem skull. Fi nothing at all. And a so wi work, bro. Bro, and a so wi work, bro. A whole heap a soldier killers out there. A whole heap a killer police. Mi G dem nuh roll so, yo. Wi know fi deal wid things, man. Wi know when bwoy fi get lick inna face and tep inna face. When dem deserve it. Yuh get mi a seh? Yuh abuse the system. So hold on, true yuh a police, yuh feel seh, yo, yeah, him tear off yuh clothes, yuh go get right. The judge and the jury go give the girl right, yuh go give right over the girl. And a seh bloodclaat go. Yuh see, true unu kill whole heap a innocent people. 'Cause mi tell yuh, a whole heap a execution style mi see unu carry out. Wah come out a it? All pon camera mi watch unu kill man. Wah come out a it? Yo, mi tell yuh, man. Yuh see yuh, if di girl nuh waan fi deal wid yuh, eh? Di girl fi set yuh up a way. A either yuh lose yuh two or yuh drive off a one, go bruk yuh bloodclaat. Di girl fi fuck yuh. Di girl fi fuck yuh real good, police gyal. A mi deh send out dis pon di media. I care zero. Unu stop go and abuse people, people. Unu bloodclaat. Everybody have gun now. Check yuh world. Everybody have guns. Everybody have guns. Now look a container gun unu a find a airport. Yuh know much pass through already? Eh? Who deh send dung di gun dem? Politician. Andrew Holness know bout nuff a di bloodclaat gun dem. Him a get share out a it. And den unu waan kill di people dem, innocent people dem. Eh? Yuh think poor man can pull through dem link deh? A di law enforcement bloodclaat deh do dem ting yah. Di big heads dem inna parliament. A unu a live off a di container gun dem. And den unu mek it look like seh a di youth dem inna di street deh do all a di animosity. And one ting mi blame mi man dem fah, yuh know. Weh dem mek dem money and dem blow, yuh know. Dem nah buy two goat, two cow, two pig, some rabbit, some pigeon, fowl, and start some investment. Those are investments. Buy car, put pon di road. Buy cars and rent dem. We need fi do better as black people. We need fi stand up pon we foot and rebel against dis fucking government. Him need fi step down. How much people dead since di year start? How much crime rate gone up since last year? How much senseless killing? Yuh nuh see di man dem a tek weh woman dem go dem. Eh? Fi wah? All dem bumboclaat bwoy yah. Eh? Eh, bwoy, yuh see unu? Four sister mi have. Mi nah seh unu cyaan tek one a mi sister go kill dem and rape dem, yuh know. But woe be unto yuh bloodclaat. If a nuh buy di gun or di knife or di machete, or put yuh inna some pussy and shadow grave yuh, obeah nah miss yuh bloodclaat. Cause unu a rape too much female. Hear mi tell yuh, mi tired a unu, man. Unu mek it look like God nuh do him best. Unu is a failure, man. Unu a failure. Hear mi tell yuh. Yeah, we tired a certain treatment, man. In God we put we trust, Jamaica. Jamaica, we put we trust inna God alone. Di Creator, di Almighty. Yo, mi work every day. So mi get one day off. Ask Christ. Sleep, mi eat, play mi PUBG, mi watch mi show. Boring, mi go pon di road, mi go a river, mi go a beach. Occupy myself. Yo, we need fi do better, yo. We need fi put down we bloodclaat foot and mek we fist dem talk. Yeah, we fist dem need fi talk. Black power. Black power, we seh. Too much senseless killing, man. Andrew, yuh is a pussy. Yuh a lock up people fi freedom of speech, Andrew. Who di fuck is yuh? Weh yuh come from? Weh di bloodclaat yuh come from, Andrew? Eh? Check di crime rate. Much family a dead inna one house, senseless killings. Man a shoot up much family, kick off door. All now dem killing deh cyaan solve. Dem crime deh cyaan solve. Why? Now unity is not here anymore. Di few weh have unity and di strength, dem divide demself. And dem inna parliament, man. All unu is about, all unu about dis, di butter. Di butter. Yeah. And every time Andrew fly out go a one country, him come back wid dem system. Try create dem system pon we inna Jamaica yah. And yuh nuh set certain ting inna proportion, see how much homeless people out pon di road. Much people jobless. Di jobs weh people a get right now nah pay less than 3,500, 4,000 a day. How much mi spend fi di day a work? 2 grand cyaan carry mi go a work. Mi drive. Gas gone up, everything gone up. Andrew is a pussy. Mi a tell yuh dat. Big pussy. Yuh need fi step down, bredda. We tired a yuh.